Iya, alon-alon dulu. Alon masih masih. Iya. Suaksana. Nah, alon-alon ini, Mas. Alon-alon dulu. Makliap jagat. Wah, pada negara, ira. Yé, sing madaya. Dong. Rarung apa kita? Eh, rarung bukan itu. Dong. Nek kéné mula panyeroan nyainé madadi léak barak. Wah. Kéné padadian nyainé madadi léak barak. Né mula Madri murus sing mundur setapak kudu jarak kita. Né mana pati ya sing mundur atapa. Jangan kematian, Nyai. Eh, rarung, Nyai. Centokan-centokan kawisésan nyainé. Lurus tuh, lurus tuh. Iya, alon-alon tuh. Né mau tonton jadi pusakan jagat Raja, wé. Wah, yén sing mati ditonton di kesatria Patih Madri. Alon-alon mesti mati. Alon-alon mesti mati. Iya. Iya. Alon-alon mesti mati. Woi. Eh, Nyai Rarung. Yatna, yatna, Nyai. Angamong jiwa pramanané. Eh, kita Madri. Eh, Madri, kita Madri. Apan sira Rarung? Wiwus angrangsuk. Unang aji kawisésan. Eh, jani cetokaken apa ni Rarung suba ngrangsuk kena madan aji kesaktian. Bangké bangké nyi mai. Marikanang angga sarira Wongkara Nusa. Apan sira Rarung? Matemahang Hyang Hyang Durga Bala. Awang cai Rarung né suba ngrangsuk dasa aksara madadi panca aksara, panca aksara madadi tri aksara, tri aksara Sang Hyang Tunggal. Né bejani ngongkét kesaktian cai né Madri. Yang kita tuhu prawira. Ya saja cai sakti. Delengang, delengang kawisésan. Sira Rarung. Édéngan tak mungkin milih makeber kesaktian cai né. Eh, kita Madri. Eh, Nyai Rarung pun. Yatna, yatna, ngamong jiwa pramanan Nyai né Rarung. Yang tuku mangkana kita prawira. Duh, tentukan kawisésan sira. Ya saja cai kesana, édéngan dan cai lebih muni. Sida kasur nak kalau. Ah, jani tekekang isiang jiwa pramanan Nyai né Rarung. Suaksana. Nah, alon-alon ini, Mas. Alon-alon, aduh. Wah. Aduh. Waduh. Gusti Patih. Alon-alon. Dados majangelan-jangelan puniki. Eh, kita Madri. Madri, Madri, cai Madri. Kasur kita. Ngaba kesaktian ngejohang bangké, nyai mai ka jagat Nira. Amun coba kawisésan sira mati. Ada ben mirip kesaktian ci, ada édéngan, édéngan. Eh, kita mati. Pejah punikan nika. Kamakana pejahan mati, Nyai jani. Katak-katak para sisian watek Madri maka kabian. Aduh, belayon. Aduh, puniki pemanggilan. Inggih, dados sapuniki panatosné, Ratu. Tuh. Dados matetangisan mangké, Ratu. Kéné lantas, Beli. Sing marasa kén déwék kuangan sakti ja keneh, eh. Saja tuh. Mungkin ja ngelah kesaktian ada masih ané duuran mirip. Tapi sapunapi, sampun nika mangkin susut. Pamargi niki, Ratu. Nggih. Entah. Kak, mana, eh? Ayo, mangkin sampun. Rasa mangkin pikayuné mangda sida, Ratu, mangda pang satria puniki dados cal puniki. Ngiring matangi, mangkin matangi sampun apa? Terus, terus, Ratu. Ngiring mangkin. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.